Bu kadın 1962'de öldü ama akranı hala nefes alıyor. Aynı ilkbaharda, ondan sadece 6 hafta önce doğan öbür kadın ise TikTok'u gördü. Dur, bir daha oku. İkisi de 1926 doğumlu. Akranlar. Marilyn Monroe 36 yaşında bir efsane olarak doğdu. Tam yaşıtı Elizabeth onu 60 yıl fazla yaşadı, 96'da öldü. Monroe öldüğünde kraliçe daha 10 yıldır tahttaydı. Önünde 60 yıl, toplam 70 yıl saltanat vardı. Biri kara filmden, diğeri akıllı telefondan bakıyor sana, ama aynı yıl, aynı bahar, haftalarla ayrı doğdular. Şimdi tekrar bak, ikisi de 1926. Beğen ve abone ol. Her gün zaman sezgini bozan yeni bir gerçek.